Шупашкар кӳлемӗшне симӗс сӑн кӗртеҫҫӗ. Пӗлтӗр реконструкци хыҫҫӑн Хӗрлӗ лапам чул джунглие ҫаврӑннине палӑртатчӗ чылайӑшӗ. Ун чухне хула администрацийӗ ҫулла лартакан йывӑҫсем вӑй илейменнине, ҫак ӗҫе кӑшт каярах хӑварнине пӗлтернӗччӗ. Пӗлтӗр кӗркунне кунта агрономсемпе йывӑҫ-тӗм лартакансем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Кӑҫал ҫуркунне вара ҫак ӗҫӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Алла Салаева вице-премьерпа Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков та хӑтлӑх ӗҫне хӑйсен тӳпине хыврӗҫ. Кӑҫал эпир кунта хӗрлӗ йывӑҫсем лартатпӑр, хыр, можжевельник тата ыттисене. Паянхи куна иккӗмӗш этапӗ уже тытӑннӑ. Пӗрремӗш этапне пӗлтӗр ирттернӗ, пӗлтӗр йывӑҫсем лартнӑ, ҫӑкасем лартнӑ пӗлтӗр, пӗчӗк кустарниксен, пысӑк кустарниксем лартнӑ, сирень унта. Йывӑҫ-тӗме, паллах, тӗлли-паллисӗр вырнаҫтармаҫҫӗ. Кунта ҫӗршыври паллӑ дендрологсем ӗҫленӗ. Ҫапла майпа Хӗрлӗ лапам ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче симӗс тата илемлӗ пулӗ. Калӑпӑр, ҫуркунне ҫӑкасем илӗртӗҫ, хӗлле вара мӑнаҫлӑ хырсем. Ҫав вӑхӑтрах чечексем те илем кӳрӗҫ. Виолӑсем тата сивве чӑтӑмлӑ фиалкӑсем лартма палӑртнӑ. Пурӗ кунта 1000 йывӑҫ тата 10 000 тӗм вырӑн тупӗ. Мӗн пур ӗҫе ҫу вӗҫӗччен вӗҫлемелле.